Horlama nefes aldığımızda dar bir boşluktan havanın geçerken bu boşluğun çevresini oluşturan yumuşak dokuların titreşiminden oluşan sestir. Bu darlık ne kadar artarsa horlamanın şiddeti de buna bağlı olarak artacaktır. Horlamanın nedeni sanıldığı kadarıyla sadece burun kaynaklı değildir. Burun dışında yutağı oluşturan, özellikle çeneden itibaren boğazda yutak kısmını oluşturan bölümün darlığı çok daha etkendir. Kişinin dilinin büyük olması, geriye kaçması, küçük dilin sarkık olması ve çene yapısının bozukluğu kişide özellikle bu yutak kısmında darlığa yol açar ve buna bağlı olarak da horlama gerçekleşir. Uyku getirici özelliği olan alerji ilaçlarını doktorunuza danışarak kullanmak. Yatmadan önce ağır yemeklerden kaçınmak ve akşam yemeğini 7'ye kadar yemek. Başınızı yüksekte tutacak yastık tercih etmek. Ve pijamanın sırtına dikilen fermuarlı cebe yatarken tenis topu koyup sırt üstü yatmayı önlemek.